Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di hari yang cerah ini kita berkumpul bertiga. Jadi, ambo sebagai calon wali nagari mengajak atau menghimbau kalian berdua kamari, tujuannyo adalah Apak ka ceramah ni, Bang. Itu yang kamu cari. Tanggal bara kini? Samantaro baliho alun tapasang lai. Kenapa kalian berdua ndak bergerak sebagai tim sukses ambo? Yo, uang jalannyo lah turun lah, Pak. Ya, kami bajalan, Iya, Pak. Ya, kami nyo Honda, nyo oto, Pak. Kalau ambo kecekkan nanti tanggal 30 di ateh itu ambo transfer. Kan tanggal 30, Pak? Ya, 30, kalau ndak 30, 31. Kan ndak 31? 32. Ini tanggal bara? Ini lah masang baliho, lah masang spanduk. Samantaro kito alun. Ya, spanduk dah cetak lah, Pak. Ah, andai kan ndak sukses ambo beko manjadi wali nagari, ya rugi sia, kito basamo, bukan ambo surang. Kalian pikia sampai ka situ. Urang lah mamasang baliho, lah mamasang spanduk, seluruh urang lah pasang. Awak ciek ajo alun, eh. Ciek alun. Ya, kami tasangkuik di piti tu ni, Pak. Piti lah ado lah doh. Baa kami ka jalan doh. Kalau ambo jadi wali nagari, beko Firman ambo angkek manjadi sekretaris khusus. Wali nagari? Yo. Awak jadi apa? Sekretaris dua. Hah? Sekretaris. Itu kita wali nagari dah. Itu baliho tingga ambiak se sampai tudin. Nah, lah ambo cetak batang 300 labiah. Jadi, pasang di ma-ma sajo lai. Di batang karambia, di pokok baringin, di simpang, di gerbang, di pintu rumah urang. Masalah pitih-pitih, beko di ateh tanggal 30. Kalau indak 30, 31, kalau indak 31, 32. Hah? Ndak, 32, 33, 33, 34. Atau bulan baru sakalian. Lah, nah, kini pai kalian lai. Ayo. Bergerak lai. Tunggu lai. Ayo, Pak. Apa? Iya. Susah bana. Punyo relawan, tek-tek pitih, pitih, pitih lai. Tak samo je lah. Betul dah duduak, ya susah sih ya. Kito kan samo kan? Maleh masang-masang spanduk, Bu Suci. Entah yo, pitih dah nyagiahnyo doh. Pitih bana. Ado ndak mamak ado sajo, Bu Suci, kada maleh mah. Maleh jadi relawan tu mah. Entah, awak urang pandai-pandai masang-masang spanduk ka nyak kenin. Rancak dah lalok mah dah lai. Rancak dah lalok mah dah lai. Ba Bu Suci ka ma lai? Ado pai ka pasa, sabanta. Ka pasa, ado pai lalok rumah dah lai. Iyo. Ayolah. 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 Siapa menelepon? Eh, Pak nelepon lah. Halo. Pong. Di ma? Di rumah. Ndak, ini pasang spanduk. Indak. Tapi pitih ndak ado pagi ara. Tapi lah ambo kecekan mah, Pong. Di ateh tanggal 30 ah. Pokoknyo pasang sajo kini dulu. Pak, Pak. Kurang jaleh sinyal, Pak. Pak, Pak. Halo, halo, halo. Pitih tak ado nyo agiah lah. Awak lah nyo suruah-suruah pasang spanduk. Mati lah kian. Compong nak pisalo di arok. Cubo si Suci lai. Halo, Bu Suci. Ha, di ma Bu Suci? Awak di rumah, Pak. Baa kok baliho kito alun dipasang-pasang lai, Bu Suci? Awak lah pindah ka calon sabalah, Pak. Hah? Alah pindah? Kok bisa? Karena Apak tu lebih pipiti daripado Apak. Hah? Ayolah, Pak, awak sibuk. Ah, assalamualaikum. Ba, ba, Wali, lu manang? Manang ah, kalah. Ba kok kalah? Iyo, urang lah ka dakek mancalon. Baliho nak dipasang. Kok sagalo macam alun balakekan. Ambo dapek tim ses yang aduh, entahlah. Eh, si Ompong, si Suci Lani, Ndak ado yang bergerak, jalan doh. Sudah bagi urang pitih tantu jo ijak. Dia jaleh dek Pak Wali, ko mancalon, ko partamo pitih harus banyak. Sabab urang pesta demokrasi. Ha, nan kaduo dek Pak Wali lah, jaleh Pak Wali lah. Nan jarang bana Pak Wali lah. Dia pernah mancalon dulu eh. Nan kaduo, sabalun awak mancalon 3 tahun tu awak lah berbuat untuak masyarakat. Ado pas-pas ka mancalon, sia awak suang-suang urang tu mamilih awak, ndak bisa dah. Lah jaleh Pak Wali dah. Ah, tu mangko Pak Wali dak dapek suaro. Iyo, si Ompong. Inyo pamaleh. Asi cuci, inyo bae pindah ka tim lain. Yo dak bapitih Pak Wali, lagi lah nyo pitih ko. Ah, Ci, Ompong, aku pitih ah. Ah, jor-joran awak macam tu ah. Hanyo pasang spanduk nah. Hanyo asuang-asuang urang untuak mamilih awak. Urang ko kalau dak pitih, dak ka mamilih awak doh. Ambo lai bapitih, ambo janjikan di ateh tanggal 30 ah. Dak bisa doh. Sabalun urang ka mamilih, sabalun urang ka pemilu tu, sabalun urang ka pilkada, ah, jauah-jauah hari awak lah manjor-jorkan pitih ka tim sukses nah. Kok pilik awak dak ka dapek awak suaro, dak pacayo lah. Oh, top awak alun tantu lai. Oi, banyak bana pitih awak, dak lah bisa dah. Ya, tapi ambo kan lah bajanji, kalau misalnyo ambo tapiliah mah, baru ambo jor-joran masalah pitih. Iko tapiliah salun lai. Dak bisa udah itu doh, Pak Wali. Kalau awak kan Alun jadi Pak Wali, tapi gagal. Apo gitu? Cemeh ya? Indak. Raso-raso Pak Wali sampai baju baru, Pak, awak. Kecek lo kalau duduak, apo pakai baju itu. Tapi kalah patang, lah pasti pemilihan suaro. Ambo suaro ampek dapek dah. Ampeknyo? Yo. 3.000 pemilih ampek pe suaronyo. Ampek ni sia-sia se padahal. Ponakan. Ha. Anak ketek. Tu. Awak sabalik-balik rumah katonyo. Jadi pilik tadi jo nah. Jadi nan ka datang ko ka mancalon lah. Ah, sabalun awak mancalon tu, ah, urang ko wagih pitih. Sabab urang ko nyo paralu pitih ko. Oh, nan pakek ka mamilih awak dak ado. Ambo bukan tidak amuah maagiah pitih, Om Petra. Ambo takuik terlibat dengan politik uang. Money politik dak nio. Dak ado. Urang-urang caleg-caleg tu urang pitih pasti. Tu pasti paralu lah. Sabab kok jua urang ka bajalan mamasang spanduk awak. Ah, jua urang ka mampu masak. Duduak lapau ka jua urang ka dibalian kopi, rokok, dak pitih. Dak ka mungkin pitih pribadinyo doh. Eh, jaleh doh. Tu lah. Oh, ado tak cetak apo? Ah, mas, dak dipasang doh. Danga Pak Wali, ma pitih den. Kok Petra lah dak pitih? Pi masang spanduk ka si Udin kan? Ambo masang spanduk ka si Udin. Udin tu anak buah den. Eh, jaleh. Tapi kecek si Udin mah, nanti apak bisa bayianyo ansua-ansua kudian, kudian, katonyo. Kecek sia? Kecek si Udin. Si Udin tu ado pecat nah. Den ketuanyo, den nan punyo perusahaan spanduk tu nah. Makonyo den mintak pitih ka Pak Wali mintak jadi kini. Oh, jadi tampek cetak baliho spanduk tu? Ko punyo. Oh, Petra punyo. Oh. Ah, iko lah, Pet, ah. Minum lah. Dak, den dak paralu minum ni. Dak, pitih paralu. Ah. Pitih. Eh, pi, pi, pi. Lah, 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 pitih paralu minum ka janji-janji se lah. Kopi, kopi. Dak, kopi den dak paralu, kopi sudah. Kopi lah, Mak, den sudah mangopi. Kopi Aceh lah, Mak. Ndak, pokok kini cak itu se lah. Ah. Bilo ka dibayia? Ah, kalau ndak, anu, oh, namo ko, kopi spesial. Tongkat tali. Kopi jo den dumbuak, den pitih nak iyo. Eh, tapi janji samo si Udin tu keceknyo, ah. Ya, si Udin lah dipecat, dak ado urusan si Udin jo den kini lai. Bara caleg kini jo den lah spanduk nah. Ah, tingga Pak Cabiak je nan dulu lai. Bara, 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 bara sajo. 6.300.000. Hah? Enam tigo. Ah, dah, dah, 30 lah deh. 30. Alah, jadi malah. Nah. Dah, den pai lo. Dah, kopi, kopi lo, kopi lo. Dah, dah, dah. Ah, ngopi, ngopi lah, Pek, Pek. Dah, kopi lah. Pek, kopi, Pek. Pek. Hai, ai, ai. Alah, awak kalah. Udin tu, ka ma inyo kanai pecat lah. Ndak inyo punyo tu. Ka ma ka cari pitih.